7 kan chai niu hin, keiho jong kache kit uvin. Amaho chu thao, olive thao na. Olive thao ho jong hi adammo teni kan u. Chule angolnu chu, ni 7 masanga chun angolnu hi kaman uvin, ama hi asunga um lhagao gilou, ama hi agam lang uva, akholui lang uva, thinglhanga chenna uva, thilha ten abol u hi. Amaho chu gophung lah a cheng ahi. Hiti ho chun abol u chu, asunga um thilha ho chu Nazareth Jesu min a kithat in. Amaho athi soh phat na chun ama hi normal tah in aum tan. Ahile normal tah a um phat na chun, ni 7 nin ti chun, taona hoitah a kalhan uvin. A inu jong hi kasuhtheng peh uvin, Emmanuel dai kakaikhum uvin. Lhagao dai kakaikhum uvin. Hiche tui hi kathenso uva, tui baltin keh khat na hi tui kakoi jiuva. Aiang toh, chi toh, ipi ta, black pepper mel a kilhah ji khu na. Chi ho hi Satan in athoh lal ahi jeh a chu, keiho jong eikihetsah ding jeh a chu, kalhah jiuva, kachohal jiuva. Chuteng le chun kin Pathen koma taona hoitah a kaman a. Hiche hi Satan te dinga gu hat pen in man in tia, Pathen koma taona kaman jia. Chuteng chule goldang mi min hin mun theh, atheh, athah jong le alui khat na hi. A in pam ho lah jouse jong chu athe jia. A insung u jong hi hita hi athe jia. Hichu Satan hon athoh lal a, hiche in na chu um thei lou a kitou mang jiu ahi. Hia jong chu amaho in suhthengna kanei uva jong chu, amaho chu a inu a thilha cheng chu ahi deh pon, ahivang abol ho jouse chu ahung nung kit louna dinga chu. Thilha te ahung nung kit louna dia chu kabol u ahi. Ahile cha chun, tui jong kalhan doh peh uvin, amaho jong kasil theng uvin.